Amazonia. Yr egin gwyrdd a ffurfiodd, holltodd hadau. Gafeilodd yn agennau'r ddeiar a gwthio drwy fynt. Rhisgl a changen, brigau a dail yn rhithro grynu am gyfeiriad yr hael. Daeth mwsog i wisgo, rhedyn, tegiriannau yn emau am ryliw. Glynod i siglon glyslysau llachar. Sbloet parti'r canrifoedd yn dawel dan wyrdd y to. Ond ar ganol y gyfeddach, wyle lif. Sgrechian yr adar yn ungoedd gloiw yn y pellteroedd. Boncyffion yn pydru gan steinio carped y fforest. Ac yn yr anialwch lle bu'r perffeithrwydd yn ddiniweidrwydd bywiog. Peidio a wnaeth anadliadau'r coed.